إن أردتم عزة في كل أمر دونكم خوضوا ميادين القتال، ذروة الأمر جهاد فارتقوها، فاز من لبى وضحى كل غالي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. Дала Къуръан чохь дуьйцу Лукъманул Хьакимас шен кӀанте хьехар деш, цунна, цуьнга дина долуш долу весет. Лукъмана шен кӀанте аьллачу хенахь: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ХӀай шен кӀант, ширк ма делахьа, баккъала а и ширк доккха хила долуш долу зулам ду хьуна аьлла. Шен кӀанте весеташ дечу хенахь уггар хьалха Лукъманул Хьакимас дина хила долуш долу весет: АллахӀаца ширк ма делахь, АллахӀаца декъашхо ма велахьа, баккъала а иза доккха хила долуш долу зулам ду хьуна иза аьлла. ХӀунда аьлча вай кхоьллина волуш волу АллахӀ шена цхьанна Ӏибадат дайтар вайна тӀедиллина хила волуш волу, шена Ӏибадат дан адам, жин кхоьллина хила волуш волу АллахӀана деш долу Ӏибадат кхечанна дӀахьовзадар иза АллахӀан хьокъехь, АллахӀан хьокъехь деш доккха ширк дар иза, доккха зулам ду иза. АллахӀа ма-аллара: إن الشرك لظلم عظيم, баккъала а и ширк доккха зулам ду иза аьлла. Иштта кхечу аятехь АллахӀа боху: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Баккъала АллахӀ гечдеш ма вац шеца ширк динчунна, шеца накъост винчунна, кхидолуш долчу хӀуманна гечдеш ма ву иза АллахӀ шена лууш долу, боху АллахӀа: ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Оцу АллахӀаца ширк динарг, цу АллахӀаца накъост винарг, цо баккъала а АллахӀана тӀе кхоьллина йоккха харцо ма кхоьлли цо, боху. ХӀунда аьлча цу аятехь лууш дерг, АллахӀа гечдеш вац бохуш дерг, АллахӀа кхидолу хӀуманна гечдо бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, адам цу ширк тӀехь АллахӀаца накъост веш долуша, АллахӀаца декъашхо веш долуш и адам лахь а цу ширк тӀехь, АллахӀ Дала цу стагана гечдеш дац, даим хила йолуш йолу жоьжахате вохуьйту бахьана ду иза. Амма кхидӀа долуш долу къинош оцу стаго деш далахь а, АллахӀа цу къиношна гечдеш ду цунна, АллахӀа шена лууш долу, АллахӀ лаамехь хир ву иза. Амма ширк деш, и тоба а ца деш, Делаца накъост веш иза веллехь а, цунна АллахӀа гечдеш дац. АллахӀа кхечу аятехь боху: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Оцу АллахӀаца декъашхо винарг, цу АллахӀаца накъост винарг, Ӏибадатехь ширк динарг, АллахӀа цу стагана ялсамани хьарам ма йина цунна. Яъни, и ширк деш волуша цуьнан кхалхар валар нисделлехь а, АллахӀа гечдеш дац цунна, АллахӀа цуьнан верза меттиг жоьжахати ю боху цуьнан. ТӀаккха тахана цхьа нах бу, хьадис схьа а лаьцна, цу хьадиса харц маьӀна дина, кху умматехь, пайхамар умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ширк дац, элчано ша ширках шуна ца кхоьру аьлла, ширк хир дац бохуш кхайкхарш деш, нах цу ширк дар тӀехь майра бохуш, уггар доккха хила долуш долу къа, оцу уггар доккха хила долуш долу къан тӀехь, АллахӀа геч ца деш долуш долу къан тӀехь нах майра бохуш, нахана хьехам беш дӀаолу, и ширк доккха къа ду иза, и динарг жоьжахати ву. Делахь а и ширк хӀун ду нахана довзуьйтуш дац, и ширк хӀун дича хуьлуш ду, цуьнан дакъош хӀун ду, муха ду иза. ТӀаккха и нахана ца дуьйцу, тӀаккха ширк хир дац аьлла бохуш долу хьадис, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долуш долу хьадис: ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي, ша шуна тӀехь кхоьруш ма вац ас ширк дар шел тӀаьхьа, ولكن أخاف عليكم أن تنافسوا فيها, делахь а ша кхоьруш верг шуна дуьненна тӀаьхьа а довла, и дуьне къуьйсуш, цу хӀуманах кхоьру ша аьлла. И хьадисах шайна дезачу агӀор маьӀна а дина, нах цу ширк тӀехь майра бохуш бу. Делахь а цу хьадисана жоп делла Ӏелимчу наха. Вай а цу хьадисана жоп делла, ма-дарра жоп лур ду Ибн Хьаджар Ӏаскъаланиса шен Фатхьул Бари чохь муха маьӀна дина цу хьадисан. Цо аьлла: «أي على مجموعكم». Шу массо а шен уммато, доллу шен уммато ширк дийр ду аьлла. Кхоьруш вац ша аьлла бохург ду иза, аьлла маьӀна дина цо цу хьадисан. ХӀунда аьлча хьалха дӀадахана долу умматашкахь доллу уммато ширк дина пайхамарца. Пайхамара къематдийнахь бохур бу аьлла, пайхамар шен уммата цхьаммо ийман ца диллинарш хир бу цаьрца. Цундела дӀадахана умматашкахь хилла ду иза, массо а ийман ца дуьллуш а хилла. Делахь кху умматехьа Мухьаммад уммато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, долу уммато ширк дийр дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин а цхьа маьӀна хила тарлуш ду аьлла Ибн Хьаджарс цу хьадиса, «Ӏалайкум» бохуш дерг, шуна тӀехь бохуш дерг, иза, цо ма-аллара, цу асхьабашка беш кхайкхам бу иза боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, «فيه إنذار بما سيقع فوقع». Цигахь хир долуш долу хӀума ду, элчано дуьйцуш, Ӏалайхиссалату, тӀаьхьа тӀедогӀур долуш долу. Иза хила а хилла. «وأن الصحابة لا يشركون بعده», баккъала а цу пайхамар асхьабаш дӀаваьллачул тӀаьхьа АллахӀаца накъост веш ширк дина дац цара. ТӀаккха «فكان كذلك», иштта хила а хилла иза, «ووقع ما أنذر به من التنافس في الدنيا», тӀаккха иштта дуьнен тӀехь а бевлла, дуьне къийсар, иза а хила а хилла. Иза вайга кхаьчна ду, иза вай тахана лелош дерг ду иза. Делахь а долу уммато ширк дийр дац аьлла. Цхьаммо а ширк дийр дац, кху умматехь долу уммато ширк дийр дац бохуш долу цу хьадисах кхеташ хилча, кху аяташий, вай деш долу аяташий цхьа а маьӀна а ца хуьлура тӀаккха АллахӀо оццул чӀогӀа а ширк дийцаргахь. Делахь а, Ибн Хьаджарс ма-аллара, асхьабаша долу уммато ширк дийр дац аьлла, делахь а ширк деш нах хир бу аьлла. Цундела адам ма лардала дезаш хӀума ду иза, чӀогӀа кхераме хӀума а ду иза. И ширк ца дарх тоьуш дац АллахӀа баккъала а шена Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ хилара, и дог-ойла теш хила веза шу бусулба стаг. Иштта цуьнан ойла, дог-ойла ца хилча, цуьнан Ӏибадат хӀума кхочуш хуьлуш дац. И ширк, и массарна а хаьа, и хӀун ду, и доккха дуй хаьа, и жоьжахати чохь хир вуй хаьа, и ширк деш верг делахь а, и ширк хӀун дича хуьлуш ду те, цу чу муха хӀуш ву теша, иза нахана ца девза. Цу ширкийн дакъош ду Ӏеламчу наха билгалдина. Цхьаболчара кхаа декъе декъа, цхьаболчара шина декъе декъа. Дуьххьарлерниг и ширк доккха ширк ду иза. И хӀун ду хьуна аьлча, хьан йолу Ӏамал дӀайолуш ю, хьан ширк дахь, жоьжахати чохь даим хир волуш ву хьо. Цу тӀехь лахь нагахь санна тоба а ца деш. Дала Къуръан чохь муха боху: «ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون». Цара ширк динехьара, АллахӀа цара декъашхо винехьара, церан Ӏамал йоьхна дӀаер ма яра. Цара Ӏамал деш долуш йолу, цара йина йолуш йолу Ӏамалш дӀайовр ма яра церан. Цу ширк деш, цу ширк тӀехь стаг лахь, АллахӀа гечдеш дац, цунна тоба а ца деш, и веллехь, тӀаккха даим хир йолуш йолу жоьжахати вохуьйтуш ву иза АллахӀа. Иштта оцу ширкийн дакъошах ду دعاء الأموات, беллачу нахе доӀа дар. Цхьа а хӀуманна тӀехь хьуна пайда а, зеда а ницкъ кхочуш воцучу стаге доӀа дар. Адаме хилойла иза, пайхамаре хилойла иза, я малайке, дийначаьрга долуш малайкашка хилойла иза, я пайхамаршка хилойла, я авлияашка хилойла уьш, я кхидӀа долуш долчу нахе доӀа дар. Цаьргара гӀо дехар, истигӀасат, орца дехар. Хьенех, суна орцах валахь, суна тӀе бала беана, бес-бесара цӀераш йохуша. Иза цаьргара гӀо дехар, иза иштта доккха хила долуш долу ширк ду, динах аравоккхуш хӀума ду иза. Иштта оцу доккха хила долуш долу ширках, динах аравоккхуш долчух ду, АллахӀ воцчунна цхьана хӀуманна тӀехь чӀагӀо яр. Цхьа хӀума дийр ду-кх аса цхьа хьенех дуьхьа аьлла. Оцу доккха хила долуш долу ширках ду иштта АллахӀ воцчун цӀараха, цхьа хьенех цӀараха урс хьакхарна хӀума яр. Иштта кхидӀа а АллахӀ воцчун тӀе болх биллар, АллахӀ воцчуьнга доӀа дар, муьлхха а долуш долу Ӏибадат дакъа АллахӀ воцчунна дӀахьовзор, иза доккха хила долуш долу ширках ду иза, нагахь санна цу хӀуманах и деш волуш волу стаг тоба а дина, баккъал АллахӀе ца верзахь, даим хир йолу жоьжахате, даим жоьжахати чохь хир ву иза, цо йина йолуш йолу Ӏамалшна цхьа а пайда а хир бац цунна. Иза доккха хила долуш долу ширк ду. ШолгӀа дакъа цу ширка жима хила долуш долу ширк ду иза. И хӀун ду аьлча, فهو ما ثبت بالنصوص من الكتاب والسنة. Иза Къуръан аяташца, хьадисца сецнарг ду иза, ولكنه ليس من جنس الشرك الأكبر, делахь а и доккха ширк дакъох дац иза. Жима ширк юкъадогӀуш хӀун ду? كالرياء في بعض الأعمال. Цхьайолу ша еш йолуш йолу Ӏамалшкахь рияъ дар. ЦӀерхазман Ӏамал яр, цхьана хьенехан гайта яр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен хьадисехь: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Ша тӀех чӀогӀа шуна кхоьруш дерг аша жима ширк дар ду аьлла. فسئل عنه, цуьнга хаьттира Делан элчанга, и жима ширк хӀун ду, я РасулаллахӀ, аьлла. فقال: الرياء, иза рияъ ду, элира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И рияъ кхоалгӀа дакъа, кхоалгӀа декъе деккха иза цхьаболчара, и ширк делахь а цхьаболчара шина декъе деккха. И шина декъе деккхачара оцу жима ширк чу догӀуш ду аьлла иза рияъ. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من مسيح الدجال, ша дийций шуна, элира Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Даджалал чӀогӀа кхераме долуш долу хӀума дийций ша шуна аьлча, قالوا: بلى يا رسول الله, дийцахьа шайна, хӀай Делан элча, элира цара. قال: الشرك الخفي, къайлаха долуш долу ширк ду шуна иза, элира Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И муха ду хьуна аьлча, يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته, къонах дӀа а хӀоьттина ламаз деш, и шен ламаз даим чӀогӀа тадина хаза деш ду цо, хӀунда аьлча шега хьожуш цхьаъ ву-кх аьлла хета цунна. Масалан, маьждиг чу ваха, маьждиг чохь шен цӀахь сиха и дина долуш долу ламаз маьждиг чохь нахана гуш ву со, дера деза аса дахда аьлла, мелла а чӀогӀа и дахдеш и нахана дуьхьа цо и деш далахь, иза АллахӀца ширк деш, жима ширк ду иза, цо еш йолуш йолу Ӏамал юхуш ю цуьнан. Иштта, масалан, сагӀина хӀума ялар. Цхьамма стага сагӀина хӀума ели, масалан, маьждигана гӀо ди цо, кхидерг ди, делахь рузбане ваха иза, рузбане ваханчохь сатуьйсуш ву иза, цу наха ша хаставаре, цу нахана и ша делла долуш долу сагӀа гучудаларе. И гуча а дели, наха кхайкхади иза, цуьнах цунна там хили, и шен гучудаьккхина ша дина долуш долу хӀума, цуьнан и Ӏамал юьйхи. ХӀунда аьлча цо и рияъ юкъадалорца, и цӀерхазман хӀума юкъадалорца Ӏамал юхуш ю, хӀунда аьлча АллахӀна а, кхечанна а шинна ян йиш йоцу дела Ӏамал. Баккъала а цхьана АллахӀана ян езаш йолу дела Ӏамал. Иштта дуй баар, АллахӀ воцчуьнца дуй баар, иза а жима ширк юкъадогӀуш ду. Динах аравоккхуш дац иза, делахь а даккхий къиношах доккха ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: нагахь санна шаьш дуй бууш балахь, АллахӀца баа аьлла дуй, АллахӀ воцчуьнца дуй биънарг иза ширк ду аьлла. Цундела пайхамаршца дуй бан мегаш дац, тӀаккха КаӀбан цӀарах дуй бан мегаш бац, эвлаяашийн цӀарах дуй бан мегаш дац, сийначу стигалор, Ӏаьржа латтор, кху бепигор бохуша, и бес-бесара и дуйнаш а, сан нанор, сан дер бохуша, дех-ненах дуйнаш ду, и ша долу хӀума иза хьарам ду, иза бусалбачу нахана мегаш дац. Иштта доккха хӀума ду и ширк а, цундела и ширк деш волуш волу стаг а баккъала а дохко а ваьлла, ша дина долуш долчу хӀуманна и ширк а шегара дӀадаккха хьажа везаш ву иза. АллахӀ къинхетаме ву, АллахӀ гечдеш ву, мел чӀогӀа цо ширкаш динехь, цо мел чӀогӀа къинош динехь, баккъала а цо тоба а дина, иза АллахӀе вирзинехь, АллахӀо цунна гечдеш ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху, баӀда аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим: «يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». ХӀай шен лайш, боху АллахӀо, шайн догӀмашна зуламаш дина хилла болуш болу, къинош летош, къиношкахь совбийлина хилла болуш болу хӀай шен лайш, «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀан къинхетамах дог ма диллалаш, боху. إن الله يغفر الذنوب جميعا, баккъал АллахӀо долу къиношна гечдеш ду шуна боху. Цундела ша къинош динера аьлла бусулба стага дог дилла дезаш дац, дохко а ваьлла, АллахӀе вирзина тоба дан дезаш ду цо. Цундела АллахӀ цхьаъ вара, иза доккха хӀума ду иза, и АллахӀ цхьаъ веш, кхин а дукхин Ӏамалш яцахь, хьо ялсамане чу ваха герга ду. Амма хьо АллахӀаца декъашхо веш, ширк деш, АллахӀ воцчуьнга кхойкхуш, АллахӀ воцчуьнга орца доьхуш, АллахӀ воцчунна тӀе болх буьллуш, хьо и белхаш беш волуш, ахь мел чӀогӀа дийнахь бусу Ӏибадаташ дахь а, хьуна даим хир йолу жоьжахати хиларна кхераме хьал ду иза. Хьо баккъала а тоба а дина, хьо валле дохко ца валахь. АллахӀ Дала вай лардойла цу ширках а, доккхачунах а, жимачунах а, гуш долча, къайлаха долча. АллахӀо шен дин тӀехь чӀагӀдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.